Республикӕйы цард афтӕ хъӕздыг ӕмӕ бирӕвӕрсыг рауад ацы азмӕ, ӕмӕ хабӕрттӕ мах се ппӕт нӕ радзурдзыстӕм. Канд культурӕйы нӕ зӕгъӕм, сӕрмагонд ӕфсӕддон операцийы хӕс нӕ зӕрдыл дарӕм, ӕмӕ уый тыххӕй дӕр ӕнӕмӕнг ӕрмӕг равдисдзыстӕм. Райсом бӕлвырддӕрӕй уымӕй уӕлдай ма нӕ раныхасы сӕр уыдзӕн, регионы къухы алы къабӕзты цы бафтыд, уый. Ныртӕккӕ нӕ редакцийы кусджытӕ цӕттӕ кӕнынц сӕрмагонд программӕ. Уӕ бон ӕм бакӕсын уыдзӕн райсом 16 сахатыл. Табуафси, саккаг-иу кӕнут. Ӕмӕ кӕд не ргом фылдӕр аздӕхтам культурӕйы къабазмӕ, уӕддӕр нын республикӕйы социалон-экономикон цаутыл ӕнӕфӕнысан кӕнгӕ нӕй. Афӕдзы хатдзӕгтӕ скӕныныл бацархайдта ме мкусӕг Калоты Дзерассӕ. Дзерассӕ, дӕ хорзӕхӕй, цавӕртӕ уыдысты бӕрӕггӕнӕнтӕ? Бузныг, Ирина. 2012 азы Цӕгат Ирыстоны алывӕрсыг райрӕзты бӕрӕггӕнӕнтӕ чысыл не сты. Ахуырады къабаз куы райсӕм, уӕд ацы 2012 азы сарӕзтой дыууӕ скъолайы Чермены хъӕуы ӕмӕ Беслӕны. Республикӕйы фӕзынд сывӕллӕтты аст ног рӕвдауӕндоны. Ӕхсӕзы бынат ис 120 сабийӕн. Беслӕны 230 бынаты заводы поселочы 280 сывӕллонӕн. Ногиры та рацарӕзтой скъола, ныр дзы ис 404 бынаты. Беслӕны та фӕзынд ӕрыгон техниктӕ ӕмӕ натуралистты станцӕтӕ. Ацы аз ногдзинӕдтӕ ӕрцыд культурӕйы къабазы дӕр. Культурӕйы хӕдзар арӕзт ӕрцыд Ставд-Дурты. Бындуронӕй та сцалцӕг кодтой Сунжӕйы, Терскӕйы ӕмӕ Киевскӕйы культурӕйы хӕдзӕрттӕ. Уыимӕ ма ацы аз бантыст сцалцӕг кӕнын аивӕдты скъола Нархонкӕйы ӕмӕ музыкалон скъолайы Октябрьскӕйы. 2012 азы бындуронӕй рацарӕзтой паддзахадон ансамбль «Аланы» бӕстыхай. Рахизӕм ӕнӕниздзинады хъахъхъӕнынады къабазмӕ. Ацы аз амбулаториты арӕзт ӕрцыд Хъарман Сындзыхъӕуы, Хуымӕллӕджы ӕмӕ Къостайы хъӕуы. Фелсырон-акушерон пункт та Бехъаны. Бындуронӕй цалцӕггонд ӕрцыдысты дыууӕ амбулаторийы Мӕздӕджы районы. Кировы, Ӕрӕфы ӕмӕ горӕтгӕрон районты центрон рынчындӕтты поликлиникӕтӕ. Алагиры районы Цаликовойы хъӕуы Мацутӕй та фелсырон-акушерон пункттӕ. Иу ахсджиаг фарста ма бирӕуӕладзыгон хӕдзӕртты арӕзтад. Ацы аз бантыст эксплуатацийы раттын 327 000 квадратон метры. Рахизӕм спортмӕ. Физкультурон-спортивон комплекс арӕзт ӕрцыд Ӕрыдоны. Физкультурон-дзӕбӕхгӕнӕн спортивон комплекс та сарӕзтой Южный поселочы. Мӕздӕг ӕмӕ Сунжӕй та фӕзынд спортивон фӕзтӕ. Фӕсивӕдӕн дзы арӕзт ӕрцыд нырыккон уавӕртӕ. Уӕдӕ кӕронмӕ ӕрхӕццӕ спортивон фӕзы арӕзтад Хуымӕллӕджы дӕр. Ныр та радзурдзыстӕм фӕндӕгты тыххӕй. Фыццаджыдӕр егъау рацарӕзты фӕстӕ байгом кодтой туристон-рекреацион комплекс Мамысонмӕ фӕндагыл цы туннел ис, уый. Йӕ дӕргъ 496 метры. Уӕллаг Ларсы та арӕзт ӕрцыд 12 уӕлӕмхасӕн тӕлмы. Фӕнысан кӕндзыстӕм уый, ӕмӕ ацы хъуыддаг зынгӕ фӕрогдӕр кодта арӕныл уавӕр. Ацы аз ма рацарӕзтой дыууӕ хиды фӕндаг Дзуарыхъӕу Фыййагдон Хилагыл. Уӕдӕ кӕронмӕ куыстытӕ ӕрхӕццӕ сты 11 километры уадздзагыл фӕндаг Джызӕл, Хъӕрмӕдон, Дӕргъӕвс, Дзуарыхъӕу. 33 километры уадздзаг та сцалцӕг кодтой Цыкола, Мацутӕ, Комы арты фӕндагыл. Ахсджиаг цау ма ӕппӕтадӕмон аэропорт Дзӕуджыхъӕуы арӕзт ӕрцыд ног комплекс. Афӕдзмӕ 1 500 000 бӕлццонӕн балӕггад кӕнӕн кӕм уыдзӕнис, ахӕм.